Niebezpieczne plony w jesieniowieczni. To, co mówi kukurydza, szepczący buszel. Masio, czy przykładałeś kiedyś do ucha muszlę, żeby usłyszeć szum oceanu? A czy przykładałeś kiedyś do ucha buszel kukurydzy, która wyrosła w jesieniowieczni? Zasada jest podobna, ale rezultaty są cokolwiek niepokojące. Szepty, które początkowo ledwo słychać, zdają się dobiegać wprost z kolb. Szorstki głos snuje opowieści w różnych językach. Czasem da się zrozumieć pojedyncze słowo. Słyszałem, jak kukurydza wypowiada twe imię, Maesio. Twierdziłem, że muszę cię o tym niezwłocznie poinformować. Proszę, spotkaj się ze mną jak najszybciej, Clark. Mam dość ziemniaków. Zanim przybyłem na Eternum, uwielbiałem ziemniaki. Jednak życie w jesieniowieczni oznacza, że żywność traci smak. Gdy jem ziemniaka z pola w jesieniowieczni, odrzuca mnie mdły i jednocześnie gryzący smak. Tęsknię za pieczonymi ziemniakami z masłem i serem, które przyrządzaliśmy w mojej ojczyźnie. Ale chyba nigdy nie będzie mi już dane uraczyć się tego typu specjałami. Bankiet w jesieniowieczni. Jedzenie dla każdego? Zapraszamy do udziału w bankiecie w jesieniowieczni, ale zalecamy ostrożność. Nie w każdej osadzie stoły uginają się od żywności, którą mogą spałaszować wszyscy głodni podróżnicy. Zapraszamy do udziału w bankiecie w jesieniowieczni, ale ostrzegamy, im więcej zjecie, tym gorszy smak będzie miała żywność. Mieszkańcy osady w jesieniowieczni muszą wybierać pomiędzy spazmami głodu, a pięknie wyglądającym pożywieniem, które smakuje niczym popiół. Nie zawsze tak było, lecz na Eternum wszystko jest możliwe. Podczas Nocy Niebieskich Ogni azot, który został wyzwolony, doprowadził do niesamowicie wręcz szybkiego wzrostu upraw. Lecz odkryty niedługo później brak smaku zebranych plonów był niczym kara za gmeranie przy zniszczonym obelisku. Obelisku nie da się naprawić, a przynajmniej nie ludzką ręką, więc mieszkańcy jesieniowieczni muszą żyć z tą klątwą. Bądźcie ostrzeżni, przywództwo jesieniowieczni. I to były niebezpieczne plony. Czytał Tupc i do usłyszenia w kolejnych historiach Krainy Eternum.